Otwa uhaleipo nawa ile otwa tokeleipo nawa nokupenduka nawa vakwetu. Edina lange ame Dimbulukeni Nauyoma, ndi na ashike oshipopiwa shishona lela mutu tashi kufa ashike ominute nhatu ngoo dihapu. Ya, onda hala tu kundafaneni oshinima shokulishangifa uukalata vomahoololo omo hatu ka kufeni ombinga odula ei okuhoolola ovaleli voikandjohoololwa ile ovaleli vomalelo eedoolopa. Otashi ka kala naana unene sha fimana noshi na ohokwe moshiwana ashishe ngeenge atusheni atu ka kufa ko eenghaku ngaashi twa kufei ko eenghaku odula ya dja ko, omo twa mona lela ovanhu vahapu naava kwa li inava hala ve na vehe na nomukumo woku ka hoolola va ka kufe ombinga momahoololo oo. Nena onda hala tu kundafaneni naana unene shi na sha nomikundu detu edi tusheni. Omunhu u li ngoo mokabashu koye, ino loloka nande vakwetu okukala to nyikilwa kopalafini. Ove ino loloka nande u kale ashike keshe efiku u li ashike kokalexite. Eehansa hewa adi tu kwafele ngo, ndee luhapu naluhapu oto ka mona naana omalukanda ahapu taa pi po keehansa adi hatu longifeni. Oshinima nee osho, oshinima sha etwa po lela unene ngaashi meelelo momalelo eedoolopa omo vahapu hatu kaleni. Omalelo eedoolopa ee na olukeno, oo ee na ko nasha naave, ouhodi konima lelalela ngaashi nee kuushai, omunhu wOmuwambo ngee ta popi. Osho osho nee sha etifa nge nee nena tu popyeni kutya oshinima osho hatu shi kandulifei po nee ngeipi. Vahapu omu na ohokwe nehalo loku ka hoolola, olo ondi li shii lelalela. Ndee otwa ngabekwa unene komauyelele okushiiva kutya otashi ende ngeipi. Ngaashi nee ava tuleni momalelo eedoolopa, ohatu pulweni tu eteleleni okamutwe koye kokukwashilipaleka kutya, ile oufemba ou tau kwashilipaleke kutya ove owa wanifa eedula dokuhoolola naave Omunamibia lela. Oshitivali sha wedwa po, ekwashilipaleko kutya ove owa kala moshikandjohoololo ile melelo lodoolopa alo oule wodula shouka shi dulife sha koefa po nokuli nopodula apo, ndee vahapu nee katu neni nee ombapila yomeya oyo hai pulwa. Ava nee tuleni meeleendinga meehiila, luhapu ngeenge u na okabashu koye keli konima yeumbo lomunhu, haluhapu nokuli omunhu oo taka hala nokuli ngeenge kamu li mewi limwe e ku pe omeya, ombapila yomeya yaye, ile e ku pe ngoo oukwashilipaleko kutya heeno omu na nande etwokumwe olo hali ifanwa o-lease agreement. Paife nee ope na nomukalo oo wa tulwa po koveta kutya oto dulu okuya koshikandjohoololo shopolifi keshe, osasiyona yopolifi keshe to dulu okumona, omo to pewa oukwashilipaleko yoo taku tiwa ostatement nee under oath, to ka yandja ashike ehokololo loye kutya ame Dimbulukeni Nauyoma, omumati weedula di fike apa, noto yandje o-ID number yoye, ohai di nande udini kutumbula ohai di moHavana, nda ninga mo eedula di li nhatu nande opaife. Sha ashike ya sainwa kopolifi oyo, nena oto dulu oku i longifa opo u ka kale naave wa kufa ombinga momahoololo omo. Na ile uye nande oposhikandjohoololwa shohahende keshe, onga nee she evava lovanyasha ile ehangano lovanyasha, otwa kufa ko eenghaku nokukwafela oshiwana ngaashi hatu mu kwafele shito. Omo nee hatu ka yandja eembapila ado. Eshi ngoo to ka mona okavidio aka, otapa ka kala nee pe na okambapila oko ka shangwa nale, ho yadeke mo ashike osho shi na okuningwa. Ohatu ifana ovanyasha vahapu va kwafele yo momalukanda aeshe, poshikandjohoololwa keshe moshilongo ashishe, unene ngoo ava hakwetu twa lolokeni kunyikilwa kopalafini momaumbo etu. Unene ngoo ava twa loloka eebashu detu hadi pi po unene, shaashi oshe naana luhapu twa patelwa kondje kexumokomesho. Exumokomesho otali popiwa lela ngaashi mOvenduka omo tali popiwa opate ei yakula ya yuka koFarm Ongos, omo naana tu wete vahapu va lombwelwa nokuli kutya kaleni mwa ehena ko, osheshi ngoo tu weteni nee kutya omawedelo, omadengelo eebashu, omalukalwa paife nomunhu holoka ashike holoka nokonongo taku tiwa ino inyenga, opo ashike omikundu adishe odo tu neni kudi kufa po. Ongeenge hatu kufa eiko eenghaku ndee hatu ka hoololeni momafiku 25 aNovemba. Omalishangifo e li ko nee naini? Omalishangifo otaa tameke muaheyali fiyo omomulongo naatano omwedi ou tu li Sepetemba. O, ngeenge nee otwa kaleni nee twa, twa lolokeni notwa hala omawi etu a udike ngaashi a udika nawa odula ya dja ko, natu yeni atusheni tu ke lishangife. Ava tu neni oukalata veni naa shangwa naana pedu pe. Ope na ndishi moshikandjohoololo omo u li, Moses Garueba, napa kale nee pa shangwa Windhoek Local Authority. MOkahandja omu na kala pa shangwa Okahandja, mOvenduka omwa shangwa Windhoek, moRehoboth omwa shangwa Rehoboth. MoTsandi sha shangwa Otsandi. Ngeenge u li mOshakati nashi kale osha shangwa Oshakati. Ngeenge u li mOngwediva nashi kale sha shangwa Ongwediva. Okatimamulilo moZambezi omo nashi kale sha shangwa Okatimamulilo. Ngeenge ou li moKavango East nashi kale sha shangwa Rundu. Ngeenge ou li moKavango West nashi kale sha shangwa Nkurenkuru. Sha ikolelela lelalela kelelo lodoolopa omo u li, li kale la shangwa penya pa shangwa Local Authority ile tapa pulwa kutya elelo lodoolopa omo u li openi. Oshinima shipu lela, natu kufei po eenghaku, natu yeni tu ka hoololeni, natu yeni yo tu ke lishangifeni, shaashi omahoololo aa oe na ko nasha unene novaleli vodoolopa, ounhu e na oku ku etela omeya, omunhu oo e na oku ku pa edu, omunhu oo e na oku ku etela olusheno, nomunhu oo tuu ta dulu okukandula po eemhumbwe doye dopopepyeelela naave, shaashi kansela woshikandjohoololo shoye oye e na okukala a fikama komesho yoye ngeenge u li moupyakadi. Kansela welelo lodoolopa loye oye e na okukala ta eta omeva komesho yoye ngeenge wa fya enota. Otu shi kutya omalukanda etu aa fa peni, nongeenge twa hala omalunduluko momalukanda etu, ovanhu ovo tu na okuhoololeni ovo naanaa. Unene hatu denge omufindo kutya olye ta ka lela odoolopa oyo. Meya woshikandjo welelo lodoolopa oo ota ka kala a fimana nai momahoololo omu shaashi ngeenge omuleli oo to pewa ta lele odoolopa ndee ke na etwokumwe naave ilo ke na olukeno noshiwana, dimbwa fiku limwe a ka dimbuluke konima yeedula 30 kutya yoo naave omunhu naave mwene owa pumbwa okuxuma komesho. Tangi unene eshi hatu ke shi ningeni. Ondi wete kutya oshipopiwa shange osha li shixupi nawa. Inatu dimbweni omafiku aaheyali fiyo 15 aSepetemba odula ei tu li ei, tu ke lishangifeni keshe tuu posenda i li popepi naave, oshilongo ashishe okudja ashike koKatima Mulilo fiyo okoAruab, okudja komuvelo waMururani fiyo okomuvelo wokoShivelo. Ndee apeshe opo tu na kemutwe fiyo okomulonga waLange, ndee hatu deni naana poBuhupe, Buhute, twe ava tu li moLindili. Apeshe opo vakwetu natu yeni tu ke lishangifeni, ndee atukeni atu kufei ko eenghaku keemadi, ndee hatu kaleni twa tuleni exumokomesho letu komesho. Tangi unene eshi hatu shi ningeni.